Kasaf live in concert! Viviane Roos. Kom maar Marcus Annie. Kon ta? Net mi ta dunando Vivi instructies van Marcus Annie ta bin topa nos pa duna splicacion tocante Kasaf na Hulanda. Dus mi ta laga bo den man di Vivi. Mi tin un afspraak dus mi tin un kore pero bo ta den bo man. Viviane, Yes! Kasaf na Hulanda. Konta nos. Kasaf na Hulanda. Inderdaad, Kasaf na Hulanda shete di yüni próksimo. I nos t'ei akinan pa hasi invitashon na bosnan pa bosan por bini. Esaki, Kasaf lo bai ta akompañá ku Caché Royal i tambe Le Rouge. Lo bai tin dos diferente area. Tin e area di Caribbean Live Stage, kaminda bo ta haña e musiknan karibense, i tambe e area di Bachata Love Area, kaminda pa tur esnan ku ta amante di bachata por bini i disfrutá di e ritmo di di muzik aki. Nos ta invitá tur hende pa por tei, portanan ta habri ocho or di anochi, e programa ta kuminsá nuebe or i lo kaba ongeveer tres or di mardugá. E karchinan ta obtenibel na www.tropical-valley.com. Kumpra bo karchi! One way.